Nimbanor syumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, na ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sino nga tati? Ni Baldo! Baldo! Ano tinapasamakan ka? Baldo! Dinasaya, bayang pala ang agpapingsan ni Baldo. Saan mo pala nga kasarsarita? What, senyor? Asikaswa ang tapno pumigsa dagos. Kat makasarita tayo itinasayaan. What, senyor? At anak nito'y, ayop na! Di nakbarigata na kastoy! Di salbaga. Di nakikaskaso. Nagsakitin tibagi. Iti pa ng sapli-saplit na kanyak iti latigo. At anak nito'y! At anak dito, oy! Ayop ka! Ako makakakririyaw, Alex! Lakamon ti bunga ti kinagatas mo! Subirador! Dayadam dito na inaramit mo kanya! Sikat po yung ti kinagatas mo, Alex! Nakarakad ka dita! Aging ga iti matay ka! Senyora, di kay makaid na. Pumanag na kayo, senyora. Anya ka diti pampanunutin niyaw? Ni ka di senyorito Alex? Well, Mercy. Saan ka di pa'y asimang part, senyora? Saan pa'y? Apay, dakas nga tati na pagtana? Diyakam mo. Saan ang maikap ti panagdandanag ko? Apay ngamin nga agdanag kayo, senyora. Diyakam mo, Mercy. Basta agdandanag hak. Pampanunutin niyaw ang nagsabat ti dalandakin ni Jubilarday? Kat binalasan ni Jubilarday? Saan nga ta akasta tinapasamak? Dayta ti saan tayo ang masungbatan, senyora? Ngamsapay kumamot ata saan? Pagtitis upas mo, Baldo! Sige, igupam tapno mapudutan ti rusog mo! Mapaya ka sinapsapul na ka! Ano tinapasamak ka na ka, Baldo? Apayan, nagpugaw ka! Kalpasan na! Kastanti lang nga masimang payat dito, asin na! Ano tinapasamak ka? Nala, saan ka paya kasarita ita? Tamok, di mo pa'y kabalan, tiagsaw iti mapayag. Aginanakan, kan agasak pa'y dagiti sugat mo. Kas, dagiti sugat ko. Wala, agasak pa'y do. Naturugan ni Baldo, senyor. Ingagasak dagiti sugat na. Kasla na sapsaplit mo iti latigo. Aniya. Ngem, asino tinang saplit kan kuana? Diya ka po, senyor. Marigatan ngamin nagsaw ni Baldo. Agkakapsat. Salbaga Baldo. Anya nga ta tinapasama kan kuana. Tapay asimang pet nga agkakapsot. Mamuan tayon to. Inton makasaw ni Baldo itinasayat, senyor.
Ngamnuta, agkakapsot. Ala, asikaswam nga rod, Doro. Morning, senyora. Umay kayo, tamang timpla at iti kapiyo. Agyaman ak, Mercy. Kayat yu kaditi at dagatas na, senyora. Saan? Kayat ko tay puro akape. Black coffee, Mercy. Sige, senyora. Apaman ang makakapeak. Mapanak ijay farmhouse. Ha? Anya ngay darami-damigay, senyora. Ang mga nidang randa ka lang da senyor. Saan mo't siguro? Basta kayat ko timapan ijay farmhouse. May papanman nga tanday takin ni senyorito Alex, senyora. When? Oh, at titi kapiyo, senyora. Agyaman ak. Ay, tinasayaat. Sumurutak kada kayo, senyora. Nasa isayaat mo adda kadwayo amapan ijay farmhouse. Agyaman ak. Okay nga ba ka dito pararam? Ti farmhouse, sikat buha. Naata, rugi ka man nga tan. Abay, umaynak, sarong karan. Excuse me. Saan ka pa ganun, you know? May talapatong mo tinapinaw, you know? Ay, bahala. Napintasak tapnoan mo man niya. Ha, sa anak akas ken kalabang. Chip! Pakan ano ka na imat. Gusto ka niya kababay tatlon mo. Katpasig namin na napipintas. Salagaskan ka, bruha. Ay, sas! Doon alabang! Sardangan na kan! Sige, inakon nito nag. Saan ka pa ganano kasarita? Magsubli ka di pag nanagan nyo. Hindi na ko na may kitkitaan dito eh. Ay! Saan asikat yung may kukinita? Kinuyog ko lang ni senyora dito. Ha? Agra naman? Pagan ano ka ngay? Che! Duro alabang! Sas! Chika na! Bruha! Inak manuwagan! Buisit pa yata. Kalayon na klasurunan. Ha? Pagan ano ko ngay tikaskan ko na. Ay, pakala! Aging gaita, jak payam mo no sa dinotayan ni Alex. Kasta kadilatan. Apay asaan nyo asapulen. Amangan matnud akas tinapasamak kan ko na. Oh, Sapulen nyo ni Alex. Madandanagan ak unay. Iso sapulen nyo. oh, Ano nga tano, mapanak ijay house ni Senyorito Alex. ha, Ang mga no, ang damot ijay. Sige, kuyugan kan. Ah? Sana? Saklatan din na pa rin senyora. Sige, mapanak ijay house na itamat lang. Marsay! Anya dararamidan pati paraangan ti farmhouse? Ne, si kamat gayam tayo. Or-orayot dito ni senyora. Nagbayagmat di taunag. O may kakit din iti kusina. Tatulungan na kagi sa gana iti makan. Ha? Panag ko na. Mabayag pa iti panagsubliyo iti mansyon na pagnanagdan yaw. Tanas ka na orayan ni senyora ni Doro. Sige nga raw. Intan iti kusina. Tatulungan ka iti trabaho. Senyor, senyora, nangisagana kami ka ni Merce iti merienda. Ag merienda kayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita yaw. sige. Dayta. O sige, ag merienda kayo pa'y. Tainak iti kusina, agluto kami ka ni Merce. Amo Merce, madlaw akas to na iti panagdandanan ni senyora. Uy, gaputa saan pa'y lang amin asimang sangpot ni senyorito Alex. Ha? Ni senyorito Alex? Intalaw da.
Ay nga saan ako ngagtagtagaray. Oh, apay ana pa uli magkay. Anya ti pampanunutam, Chayaw. Wah! Awan? Sige. Ikaw mo ni ti Ricardo dito si Dawn ngay lutluto ta. Sige. Ay, Chayaw. Sa dino nga taa talaga ti ayan ni Senyorito Alex. Hindi ka mo. No apay asaan dama sa pulan. Dayta ti ditay amo sumbatan. Saan nga tangad da ng patay kenkwana? Ha? Amangan mo't no pinatay dan. Ditay maibagaan mo kasta tinapasama. Mala, saan ta napagsaritahan dayta? Amangan lumangag da senyor. Kat agatap da iti madik ka data. Kapagastoy! Labong amin ang bagiti gamit ni Senyorito Alex. Dito yung rest house na. Sakit! Nakalawara dito eh. Kang Romana. Nadadaal ti kandado ti Rino. Nagasimbot dito yung rest house. Inakal na ti kandado tap na magastrak. Hindi nga ta Senyorito Alex. Ano? Apay nga daw tinabong ang gamit na. Kan, apay nga awan dito ni Senyorito. Senyorito! Ayun mo! Senyorito, Alex! Senyora! Awan ni Senyorito Alex ijeresos na. Sinapol ko tiyak law-law tiresos na tawan. Anya, No kasta. Talaga adakas tinapasama kan kuana. Kan ti gamit itiresos na nabuong. Nakawarwarapay. Kaslada nagragat itiresos. Aniya. amangan mo't no dakas tinapagtan ni Alex. Diyan mo, senyora. Tawar ni Senyorito itiresos na. Talaga dyan mo sa buwan. Mapanta iti kanatengan. Amangan no makita tan ni Jubilar de Ijay. Ngam, senyora, saan mo tin nagpakpakita kada kayo? Saan ka day? Bareng makita ta Ijay. Dakkel ti pamatik nga daam mo na itinapasamak kan ni Alex. Sige, senyora. Mapantay di ka na tengan. Mercy, iwaras ta ti panagkita ta. Bareng makita ta ni Jubilar de. Wan, senyora. Apay ngay. Apay atsak makita. Senyora, ay baka oras yo. Kastamat, Rita. Kasla, ada sapsapulan yo. Kwa, awan. Umay kami la sumarungkar dito ka natangaan. Kasta ka di, senyora. Sige nga ro, tanawan kayo pay. Tayo nakitaan dagiti dadto, mga agsibsibog. Ta agpadaya da. O sige, Rita. Senyora, awan ang makita kisap sa pulong ta. Talaga adyak ang makita. Oh, nagpukaw ni Alex. Sa ito, awan mat ni Jubilarde. Kasla sa bali ti adda iti panunod ko. Amangan kit di mo't no. Napinatayan ni Jubilarde ni Alex. Ha? Imposible, senyora. Saan mo't amang mapatay ni Jubilarde? Nagsingpot a tao. Iso adyak pat yun, timbagayaw. Mercy. Ala, senyora, pumanaw tayo dito. Mapantay iti sa balya disaw. Iti kamanggaan. Barang ijay ang makita ta ni Jubilarde. Oh, panagkunakat saan ta ang makita ijay. Tamok. Adda ita namang parparigat ka ni Alex. Amangan nubalsen na ni Alex. Gapo iti panagparparigat ni Alex idikan kwa na. Senyora? Sige, agsublitan ija mansyon. Sige, senyora. Nuday tati ko na yaw. Adda lalaki na umasidag, senyora. May bagang orasyo, Senyora Lorna. Merci. Ha? Jubilarde, si kakadidayta. Wan, Senyora. Siya.
Sa bali tinangham ita. Nakadungdong rin tinangham. Sa akat kasla kauguging tirupam. Sino ti sapsapulan nyo, senyora? Itay pa ipalpaliwon kayo. Agas lada sapsapulan nyo. Siya ka di, senyora. Ako Adak lang dito ay makipagtrabaho, senyora. Jubilarde. Ako ang amin. Mabalin ka di nga umadayo tabasit ditoy. Jack kayat nga adda makangag iti ibagakkan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pandayo kan ka nagiti trabahador, senyora. Anyati ko na yung ngay bagayo. Jubilarde, mapukpukaw ngamin ni Alex. Adda ka di ammom maipapan iti daytoy. Pangaasim. Ibagam kumakanyak no adda ammom. Lading itig, senyora. Awan amok may papan iti day tabanan. No kasta. Nagbidotak nga rod iti atak. Atap? Atapak namin na si Kati makagapo. No apay anak po kaw ni Alex. Anya? Inatap ko nga amangan no binalis mon. Gapo iti kinadakas na kan ka. Nasakit tirik na. Gapo iti kastoy anapasamak. Kanayon nga agdandanagak. Gapo iti panagpukaw na. Nagruna. Tadya ka muna niya talaga tinapasamak kan kwa na. Napatid kanyak ni Alex. Gapo taapok. Anak, day di grasya nga anak ko. Ipatpatid ko. Nga uray pa'y ado ti amok akalukwan na. No pa'y kasta. Kalkali kagumak ti panagbalbaliw na. Lading itig, senyora. Awan ti may bagak may papankan ko na. Sige. Panawan kayo pa dito eh. Agsubli ako niti trabaho. Jubilarde. Sige, senyora. Sa anak ang makaryaw, tadda barabad tiniwat ko. Diyang tri at Jubilarde. Pinanawan nak dito'y bakir ang nakarakad. Kasanungat ang makapagkigdawak iti tulang. No sa anak mo't ang makapukaw. At dantual daw mo, Jubilarde. Agbayad ka kanyak. Mabisinak pa yan. Pulos asa anak anangan. Sipod adda ka no dito'y bakir. Nakarakad naklatan na kastoy. No kasta, senyora? Awan amon ni Jubilarde iti panagpukaw ni Senyorito Alex? Awan, Mercy. Una, tasaan adakas ni Jubilarde? Nasingpet atao ko na. Oh. Sa dino nga rod itan nga iti ayan ni Senyorito Alex. Anya nga taa talaga tinapasamakan ko na. Taapay adimat ten sumangpa. Sibibiyag ka pa'y lagayam, Alex, ha? Pasensya ka na. Si Marong Karak na yasyanda. Oh, kumusta tirik na tinakarakadlatan? Wan gayam. Ada gayam barabad tingiwat mo. Mabit lang day katik, ah. Tap na makapagsarita taan na imbag. Salbag ka. Ruk, tandak dito eh. Abay. Nauma ka na nakarakad iti day taapon ti kayo, Alex. Makaruk, atak na dito eh. Patayin kamot akas iti panang patay ko iti asawam. Santo mapasamak day ta, Alex. Gaputa dito ikan amatay.
Nalamang da ito'y anang ipanakan ka. Isong awan ti makarukat ka dito'y. Jablo ka! Sikati Jablo! Ayop ka, Alex. Awan nagdumaan nyo kanila kay Pedro. Nagpadaan nyo ang mamapatay tao. Anya? Timawit ka kan kuha na iti kinasa irom. Rukatan na dito'y salpag ka. Saan ka rukatan dita? Saan ka basta makarukat dita, Alex? Gaputa na bakit ti panangirakad ko kan ka. Ket tapno masigurado pamatay kan. Daytoy. Paltok. Ket may salaan ti kayat ko nga isumpat mo, Alex. No di mo kayat apatayan ka. Rukatan nak dito'y kunak. Pudno ka di asika tinang patay ka da apong Victoria. Agraman ti inak. Wan ken saan laeng ti kayat ko amangagan kan ka, Alex. Salbag ka, Jubilarte. Day talaga yan ti kayat mo amangagan kanyak. Ngam inrakad na pailaan dito eh. Sungbatam ti saludsod ko, Alex. Kat may bagak asan. Anya ti aramidam, ha? Pues, daytoy nga rod. Ti sagak! Pinaltugan! Oh, anya? Sungbatam ka dito sa ludsod ko kan ka. Wano sa sikatin ang patay ka dan. Ken Victoria, saan ka di? Rukatan nak dito. Rukatan ka lang may pagamtipod no, Alex. Oon, sakti ng patay ka na kuwana. Gaputa inagaw mo kanyak ni Crisanta. Basta nugayang asikatin ang patay ka na. Inamin mo matlaan. Amay ko, rukatan na ko dito eh. Ang mga numatasan na kitidala dito eh. Pues, matay ka dito eh, Alex. Talo abiyag, ti pinatay mo. Ni Apong Victoria. Ni Nana. Agraman ti asawa. Ayop ka. Matay ka dito eh, Alex. Laem ibungat ti kinakamitan mo. Isa ron dayjay adoro. May sanot dayjay kriminal. Agsungbat da amin kanyak. Kalpasan ni Doro. Isa ron ukmatan ni Senyor Pedro. Palsak ida amin. Mayatan tarik na Doro. Si Mayatan. Una, kapot na nagtumtumar kayo ti agas. Nagasak mo tandagiti sugat mo, Baldo. Amom kani. Adandani ako natay. Sige, isalaysay mo. No, niya tinapasamak, Baldo. Ayan ka din ni Senyor Pedro. Kayat ko, amangag nati salaysay ko. Sige, kahit na kaya, Ban. Tao mo yung bitay ayan mo. Ay tatipod no, Senyor. Talagang ayso. Awanan ti sabali. Ti estranghero? Wan, Senyor. Isu tinangirakid kanyak. Kanang parparigat kanyak ijay bakir. Aniya? Itihan niya ka po pinarparigat na ka. Saan? Jack rumbang nga ibaga kadakwana. Ti dinandamag dayjay alalaki kanyak. Kat sinong batak pa'y amin asinalutsot na. Oh, Baldo. Apaya na pauli magka. Itihan niya ka po pinarparigat na kadayjay nga estranghero. Diyan mo, Senyor. Awan matiamok abasol ko kan kuana. Ngam talaga nga atapag ani jubilar di dayjay. Aniya? Wan, Senyor. Ti estranghero anang parigat kanyak kat isur ni jubilarde. Sigurado ka? Sigurado ak, Senyor. Ti estranghero kat ni jubilarde. May maysa ti istalda ako muktar
Ken kastamatan iti panaggarawda. Aniya. Sigurado ka ka dito yung bagam ko ni senyor. At estranghero ngayon bagam kat ni Jubilarde. Juan Doro. Kastagayan. Anyang ragti ko na ni senyor, may papalit dito eh. Inatap na nga mga no ni Jubilarde tinangitalaw ken ni Senyorito Alex. Intalo ito. Juan, ngaputawan lakat nga roda na sumangpat. Kastagata balda. At nangata mo ni Jubilarde. Iti panagpukaw ni senyorito Alex. Mabalin nga da. Kasta di atap ni Senyor. Kasamay taan balda. Doro, panagkunak kat delikado tayon. Amangan, nagipalasan dahil jay at Jubilarde. Amangan nupod no ti atap ko, ati estranghero, kat isumat laan. Juan, dakal ti atap ko, ati estranghero anang parparigat kanyak, ket iso ni Jubilarde. Amin, asin naludsod na kanyak ket sinubata. No asino tinang patay iti pamilya ni Jubilarde. Kastamatan, no asino tinang tambang kada Senyor Juanito. Ngam, no bilang ni Jubilarde dayjay, apay, Adam damagan na no asino tinang tambang kada Senyor Juanito. Kan, saan namat akap-kapin ano? Diyak kaya't nga ibagada ito yabanag ken ni Senyor Pedro. Ta sigurado, madaksanak lang. Amangan paiket di, no papatayin na. Sa dino at ang pinagturungan ti Ugsa pinanak. Nasiglap tayo yung Ugsa. Napadala nga roda niyan, nakataray pa ilahangat. Tao dita. Nakaragad. Apa yan nakaragad? Pasitlak. Sino ata dahi ito yung tao? Apa yan nakaragad? Wala po na. Kasla ni Alex. Alex? Anya tinapasamakan ko na. Alex? Anya tinapasamakan ka? Rukatak. Kat ipan ko iti ospital. Ipan uspusak na ipan iti ospital. Pagka ako niti asidag ti farmhouse. No kasapulan asar kag ti farmhouse. Aramidan. Masapul amay talaw ko ni Doro. Tapno agi karoy tinagbasulan na kanyak. May samot a kriminal ni Doro. Rimuar ni Senyor Pedro. Kadwa na dabaldo kan Doro. Sa gino nga ti papananda? Ay, mapuyat, anak manan no kastilaan. Tanaskan nga orayot ti panagawid da. Chayong! Sino ka? Apa yan nakastil ka dito sa house? Sa dino tayo ang Doro. Apay nga wanda? Kukwa, tsaka mo. Rimod na talaw. Ni Senyor, ni Doro, kan Baldaw. Baldo. Ni Baldo? Wala po! Ni Baldaw! Talo dari war! Kadyak mo tinagturungan da! Kastagayan. Sino ka kaday? Mabalin ka din ang papigbig ka kanya! Saan nanaskan? Chayong,
Saan mong ibagbaga dahi tayo kadakwada? Pangasim. Amok adi mo ayaw nanti kinadakas da. Ngarod, di mo kumay pulpulong anak kita nagbitay. Ha? Nasintot mo ti panagsarita na. Saan mo't anarangga sa tao? Maawatan ka di, Chayong. Juan? Asino ka kaday? Mamuam tumot laong na asino ako. Ngano ita? Diyak pa'y mabalin ngay baga no asino ako. Sige, inakon. Kaya't baliwak tayo subli. Agan anad ka dito, Chayong. Ranggas dagiti amom. Isungagan anad ka, ha? Asino nga taday jay alalaki? Apa yan nakastrap ito yung farmhouse? Insirak matag iti amin na ridaw. Kan ko na nangagan anadak ka no? Gaputaranggas amin dagiti amaw. Sa bagay, pagnomad. Naranggas ni Senyor Pedraw. Nila Senyora Lorna kinasaya at ikababalin na. Kaya't ko makita tiladawan na di Senyor Juanito. Kastamat tanday di inak. Sapay ko nga. Tapas trakandak ka Senyora Lorna. Ha? Asino ka? Apay adito bakdur tinagtuktukan. Pastrakandak, Mercy. Ha? Jubilarte? Si kakadiday ta? Ay na, saan ka may lasay? Gapoy tilangan. Mabalang ka dito umunan. Sige, umay ka. Sumra ka, tairikap kumutla tirida. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Senyor Juanito, Senyora Midrina, Olivia, Lito, da kayo gayam ti pudno a pamilya. Ket mangrugin ti panagibalas ko. Dakas da, isumagi karo da. Olivia Liberio, si kagayam ti pudno mainak. Sayang tanasapa kayo api musay. Agang pagyamanak langan. Tata ni Nanang Magdalena nang ipatag kanyak. Nariknakan ko na tipod no apamatag ti may sangay na. Ngam sayang. Diyak na supapakan ti kinaimbag na. Kaputa pinatay dagiti kriminal. Ang balsa kita. Ibalas kayo amin akamang ti pamilya a pinatay ta. Jubilarde? Senyora. Lain pagarabim, senyora. Kastamat kan ka, Jubilarde. Nako na ni Mercy nga daka. Iso arim warak iti silid ko. Kaya't kayo lasarong karan, senyora. Kit-kitaam ka di dagita ladawan da Senyor Juanito. Wan, senyora. Nagmayat ti isam da. Kasla si bibiyag da pailaan. Wan, kasla si bibiyag da pailaan. Manon atawan tinapalabas si pudpib mo sayda. Nabayagan day di atsyempo. Senyora, amuyo ka din o asino tinang patay ka dakwada? Ha, akwa, jakab mo, Jubilarde. Jakab mo. Sigurado kayo kadi-adiyo amo? Ha, agdwa-dwa ka kanya? Saan, senyora? Agam no asino man dagiti kriminal. Agi karo dan tumatlaan. No saan nga iti pagbaludan ti pagtungpalan da. Sigurado mo't amatay da. Apay ka di akas dati ibagbagam. Awan ti basol da Senyor Juanito, saan ka di, senyora?
Da kayo umutlang iditinag ko na. Ana si singpet data tao. Ah, Iso ang masapul mo't nga rod nga agikaro dagiti kriminal. Ket sapay ko ma. Tamay ka ni ti justisya ti ipapatay da. O sige, agkape kayo pay. Kan mangan kayo itiin sa ganak at tinapay. Naimas day tasyak amis mo tinang lutaw. sige, Mercy. Sige, senyora. Agsubli ak ide kusina. Takita ak pa'y tilot lutaw. Jubilar day. Amok adi ka pa'y nang rabi ay. Iso nga urayan ti ilot lutaw. Tadito'y kan aman. Wenmet ngamin, Jovelarde. Agyaman ako, nay. Mercy, pimanawan ni Jovelarde. Pimanaw kalpasan anangan, senyora. Di namat kaya't di maturog dito'y mansyaw. Sana balen, inikak manan iti kwartana. Gaputa tumultulong matlakta iti kataltalunan. Di na kumakayat nga awatan, nga pilit ko. Senyora, awan matidakas anadlaw ko kan kuana. Uray siyak, awan tidakas anadlaw ko kankwana. Iso at talaga asaan apod no ti atap yu, senyora. Nga addaam muna iti panagpukaw ni senyorito alay. Idiretsyon ti kotse ije mansion, Doro. Saan nga ije farmhouse, senyor? Saan? Inton bigatan ti papantayo ijay. Sige, senyor. Senyor, awan at talaga ni Senyorito Alex. Napan tayo matan kadagiti aming nga am-amu tayo agagayon na. Ngam talagang awan. Masusur tayo amin ang nagagayam na. Pagam saan da kanunot anakit kita ni senyorito. Napayag mo pwede kuna na udi akong nakakita da. Liman sa napulang tinapalabas, senyor. Ituloy tayo to ti mga sapol kan kuha na itong bigat. Kaya't kunti agina na. Iso apartagan pa iti panagmanehom, Doro. Tarpaonan. Namawan pa'y lang da, senyor Pedro. Ay na, makaturturo ka kaon. Kasanumat nga may parbangonan. Maturgak man lang. Makaamuritan mo sumangpag da sinyaw. Nagpat na ka nagurura ya. Nganti damat singmang pa. Nakaringin kagaya man. Aneka. Inikat dagiti doktor ti bala iti may sasakam. Dua ti tamam iti paltog. Ti maysa damgislaan. Aniya. Alex. Nagasat ka ta si bibiyag kapaylaan. Sakbay nga inikat da ti bala iti sakam. Nayalisunan kay ti Dara. Alex. Agpadpadata iti type ti Dara. Iso asya kon tinagdonar. Aniya. Ket. Agyaman akta nakapuot kan. Agpaimbag ka kuma. Alex. Sino ka? May saka manganod. Ket nakita kay J. Bakir. Naimbag ta na isambot ko ti biyag mo dito ospital, Alex. Iso, maragsakan na kita. Tanaispal ka. Siyempre ganda, Senyor Pedro iti farmhouse. Talaga gaya man ang kalasat ni Baldo. Agam sa nabali. Agsabat naman iti dalan mi iti maikadwa agong daway. Parigatek manan iti maikadwa agong daway. Senyor, agda pang panunutek a posible anapasama. Ibagam no anya dayta.
Amangan mat no ti estranghero tinangitalaw ken ni Senyorito Alex. Aniya. Nalabit nga iso, senyor. Iti anyaga po. Anya ti amo tayo. Amangan no pod no timbagak, senyor. Saan ka di ako na mati estranghero ket ni Juvelarde? Wan, senyor. Dakaw ti atap ko nga iso. No kasta. Nalabit nga damo ni Juvelarde ti panagpukaw ni Alex. Kasano nga roditan, senyor? Sa pulin yun ni Juvelarde. Idatag yu kanyak. Sige, senyor. No ni Juvelarde tinangitalaw kini Alex. Naskan nga agbayad. Ta sigurado, dakas tinaramid na kenkwana. Masigurado, senyor. Dahil dyan ng estranghero tinangitalaw ken ni Senyorito Alex. Gaputa iso dahil dyan, tinangirakad kanyak ijay bakir. Kanisutin ang pur kadagiti kalapaw ijay pagminasan. Kumusta ang tarinam, Alex? Apa nga di nakpanawan dito ospital? Apa nga tartari patuan nak? Anya ti kahit mo? Kwarta? Amok. Dagiti kaskan kang agbibisin iti kwarta. Kat agur oray iti tangdan na iti naramid na nasayat. Saan ka di? Saan, Alex? Nagbidot ka? Di ka agdanag. Bayadan ka. Ibagam naman at ibayad ko kan ka. Alex, saan nagpabayad iti panangispal ko kan kakyan ni patay? Anya? Talaga? Saan ka nagpabayad? Apay, di mo kaya ti kwarta? Saan na naskan kanyak ti kwarta? Ti importante, kat ti biyag mo. Naragsakak unay, gaputa na ispal ka. Iti amyaga po apakaragsakam ti panakaispal ko. At sino kay ti biyag ko? Agin sasaya at kamatalakayan niya. Idinto ta urayan to matlang ti itad ko aso papak ti panang tulong mo kanyak. Ulitek, Alex, saan na kwarta tinapatag? No dikat, tibiyag mo. Ala, agtumar ka na ti agas mo. Orasan tapno agtumar ka. Mapan kay Jacinta. Ibagam ti kadak dito ospital. Ngam di mo ibagbaga. Nga iti kabakiran ti nakasarakam kanyak. Nalawag. Sige, matumpal. Alex. Surat, dati inyawat ti may sa alakay. Itad kon ka ni senyor, tayo so ti mangbasa. Kung hindi ito, surat, inyawat ti may sa alakay. Saan mo ta nakasulat? Well, nupay kasta, saan ko abinasa? Ni senyor ti mangbasa. Basa, mano niya tinakasurat. Sana? Diyak kaya ti makabasbasa. Mutoy, pasak ti magbasa. Antoy. Makaamo ka na mangyawat ka ni senyor. Basak man sakpay nga itad ko. Ni Alex! Abday tayo sa ospital, ito yun. Ha? Senyorito Alex! Abda ka na ito ospital, ito yun. Wow, senyora Norna. Iso nga imaya kadagos dito yung mansyon nga ayan nyaw. Tapno umay ko ipakaam mo, tinaamuan may. Ni Alex? Aday di ospital? Apay, anya tinapasamak kan kwa na. Diyak amo, senyora. Tasaan mat na ilanad iti surat anaawat ko. Basta ko nanamat ani Alex kat aday di ospital ti ilay. Itamat lang.
mapanak ija ospital. Sige, senyora. Imunan da senyor. Napandaan ija ospital. Jayong, apay nga ta. Anya tinapasamak kini senyorito Alex. Apay nga adda ita ija ospital. Diyak amaw, Merce. Siguro, ado ti basol na. Iso abal senda. Ha? Nilabi ta kasta. Hay, no daduma. Makunak ana saya at tikas day ana pasamak kini senyorito Alex. Ngamin, nauyang itipada na ataaw. Sumartin kan. Saan ano anya labitan ti bagbagam? Amangan na makabasol ka bay. O sige, inna ko ni farmhouse. Sige, mapankalatan tayong. Taurayak mat ni Senyora Lorna, iti panagawid na. Anya tinapasamak kan ka, iho. Apay nga da ka dito ospital. Senyorito Alex, amangan mat no ti estranghero tinangaramid kan kay tikastoy. Estranghero. Wan, senyorito. Ngamin, ti estranghero tinangirakid kanyak iti puunti kayo ijay kabakiran. Sanak pinanawan, kalpasan, a pinarigat nak. Aniya? Ibagam no iso, Alex. Sana makalisi da ijay karnyak, no siyak ti agtignay. Senyorito, amangan mat, no iso tinangdangranggang ka. Ibagam lang, Alex. Tano iso, jak pakawanan. Senyorito, tika di estranghero. Ibagam no iso, Alex. Taitikan nito nga iso. Saan ang makalisi kanyak? Patayag. Kwa, Lolo. Saan? Saan? Sigurado ka? Wen, Lolo. Nukas tangarod. Asino? Ibagam lang, senyorito, tabalsan tayo. Patay ti katukad, tikas dyan nga inaramid na ken ka. Jak amo no asino dayjay. Gaputan na ka maskara. Ha? Amangan no ti estranghero. Nakamaskara kunam? Iso ti estranghero, senyorito. Iso akit ti dayjay. Uray pa iso. Bayan nyo lang. Tasyak ti aggunay. Aniya? Agpaimbaga kiti husto. Kalpasan na. Sa pulak tabalsak. Parigatak iti kastawnay. Aginggat aguyas iti rigat na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alex, iho. Apaya kasto tinapasamak kan ka. Asino tinangaramid iti kastoy. Lola. Naimbaglakit din ta saan nakaapinatay. Saan pa yan na ituding ti papatay ko ita? Gaputa balsak mat dayjay. Anya? Apay, asino nga min dayjay? Ibagam kanyak no asino? Iho, ibagam no asino? Jaka mo, Lola. Jaka mo. Jak nakita ti ropa na. Kalat dagiti pagtang. Iso jak nakita ti ropa na. Basta ti amok. Pinaltugan na ti sakak. Alex. Ngem amuak no asino dayjay at tao, Lola. Kat patayak. Gusto ko man daytoy. Di mo ko maurayan na nadakdakas pa iti mapasamak kan ka, iho. Kano dakdakas pa iti mapasamak kan ka. Amangan no di mon malasataan. Di man iparupa kanyak ngawan kabalak. Balsak da dya tao. Balsak. Ala, Baston. Di ka kuman agpuwersa pa ay.
Kastaon ay kipanagdandanag ko kan ka, Alex. No amom lakumaday ta. Isasapay lakuma. Tasaanan ang maulit daytoy. Agawid kan, Lorna. Dagamin ti makamukin ni Alex. Saan ang mabalin? Agyanak dito ospital. Kadsyak ti mga sikasukan ko, ana. Mala, makamu ka. Sika ti agawin. Tasyak ti mga sikasukan ko, ana. Bueno, makamu ka nga rod kini Alex. Ing kami payagi na na. Adda ka maut Marsay. Apay, anya ti ibagam? Umayak la makidamag. No kumusta mo ni Senyorito Alex? San pa'y lang amin asim mangput ni Senyora Lorna? Anya, nga di may padamag ko ka? Katore da Senyor Pedro. Saan da pa yan nagaw-away? Kasta ka day? Ay, Chayong. Asino nga ta tinangdangran kin ni Alex? Diyak amaw? Apay nga ta adi ng randa. Siguro, ado ti basol na itipada na atawa niya. Iso nga adda na kaiturod anang dangran kan kwa na. Diyak mo Nga na, naawanin ti ibagam. Agsublikat iti mansyaw na pagpapaayam. Tadi ka mang disturbo iti trabaho. Ado ti aramidaw. Si Kamal. Day talag trabaho tar aramidaw. Ag-relax ka mo't kakaisunang awan pa'y dagiti amaw. Oray pa'y. Alaman lang. Inako. Sige panawan ka nga rodan dito'y farmhouse. Well, kadi ka nagsubsubli dito'y. Amangan nga minukunain da, day talag jis Mr. Aramidon ta. Kat malaksan ta kadagiti amo ta. Alex, adto'y ti agas mo. Ala, agtumarkan. Bueno la, agtumarak. Tapno daras ti panagimbag ko. Taiti ka nito anapigsakon. Talaga sa pulak di tao anang paltog iti sakak. Iho. Jak inggan sa pulen. Nga uray sa dino pa iti paglimlimangan na. Ala, saan pa'y lang nga dahi tati panunutam? Sige, agtumarkan. Adda kagayam dito'y paraangan ti mansyaw. Kunak no asino itayan, si kamot gayam jubilar da. Umunang ka kumanita mansyon. Ang nakakandado man. Wow, napanak namin iti farmhouse. Napanak nagdamag iti may papankin ni Alex. Ngam awan mo't imbaga ni Chayong may papankin ko na. Alex? Wow, adda ka no ngamin ni Alex iti ospital. Ada ni Alex iti ospital? Wow, iso ti ayan ita ni Senyora. Tanapan nakinita ni Alex. Duan nga aldaw na iti ospital. Ngam saan pa'y anagaw-away. Mukasta, nakalasat ni Alex iti naramit ko. Nagasat ka pa'y lang, Alex. Tasaan ka na tayo iti nakairakadam. Ay, unggayam. Adda ka di ibagam ka ni Senyora. Iso nga adda ka. Awan mat kit di tinapatag nga ibagakan ko na, Mercy. Kaya't ko lang amin ti sumarungkar. Sigay, mabiit laan. Tay lukat ko ti Mindor. Taumunag ka. Iti unag ti pagsarsaritaan ka. Isaganaan kay ti Merinda, jubilar day. Pangasim, di nakawagan iti pudno anagan ko, ha? Ha? Manong kunamlatan kanya. Ha? Ay, sige. Awagan ka nga rod, iti manong. Doro, mapan kayo di ospital. Tasublatan yun ni Lorna. Yan, senyor. Agyanak may lang dito yung mansyon. Pagkaya pinakam mo, senyor. Madlaw nabannog kayo, Senyora. Wen, mariknak ti bannog ko. Anya ti kayat yu akanan tagluto Senyora. Kayat ko ti sopas. Daytay macaroni soup. Sige, Senyora. Agina na kayo nga raw, tayo nakagluto iti sopas yo. Agyaman nak. Ay, gayam, Senyora. Imay ni jubilar di itay malaw. Ni Jubilarde? Anya ti imbagana?
Awan mad, senyora. Umayla ka no sumarungkar. Oh, Kat kas iti sigod. Binaliwan na lata at tilangana. Kas lalakay tilangana itay malaw. kasta ka di. Ngam saan ang nagbayag? Tapi manaw matla dagos. Idi ko nak nga awan kayo. Sige, senyora Ina ko nigi kusina. Agsubli-subli iti panunot ko ni Tio Vilarte. Kaya't ko panunutan nga iso tinangdangran ka ni Alex. Ngam, kasladyak matpatyan ang maaramid na tikasyay. Ngam no saan ani Tio Vilarte? Asino nga rod tinangdangran ka ni Alex? Asino? Senyorito, imalis ka gayam iti pampribado asilen dito ospital. Wen Baldo. Kinid daw ko kini Lola Lorna. Ayakar nak iti pribado asilend. Masaysay at matkit di, senyorito. Tapno datay lang. Ngamin, nagadutit tao no iti sana pribado. Senyorito, kumusta ang dagiti sugat yun? Nautot pa'y laing. Mabayag pa sakbayan makapag na kayo iti normal na senyorito. Awanan yaman na. Tinapateg. Mabalas kung to dayjay at tao. Senyorito, talaga ka di mo ang mamuti ng paltugkan ka. Senyorito, ibagaman tiputno kada kami. Ibagak kada kayo. Ngem awan ko mati pangibagbagan nyo sa bali. Diya kaya't ang mamanda lola kan lolo. Wan, senyorito. At dalalaki ang ipan kanyak iti kabakiran. Inrakad na kijay. Sinapsaplit nak iti latigo. Ket iti udi na. Pinaltugan na ti sakak iti namidwa. Huh? Ne, senyorito, agpada ta iti napasaran. Anya? Kasama tinapasama kanya. Dahil talagang tadinak pinaltugan akas iti napasama kan ka. Nalaos sa rigat ko asinapsaplit na iti lati ko. Kat dahil jay alalaki, isu ti ibagbagak nga estranghero. Anya? Wan, senyorito. Isu na ijay. Ti lalaki nga ibagbagak. Ket jak na ilasin. Gaputad da barabad tingiwat na. Sakit na kakalugong. Ket lingling dan ti kalugong na ti rupa na. Saan ka di nagpabigbigkan ka, senyorito? Awan sa bali. No din ni Jubilarde. Anya? Ni Jubilarde? Wen. Nagpabigbig kanya. Ket iso ni Jubilarde. Nukas tangal. Kudno ma tiyatap ko, senyorito. Aday dyan estranghero. Ket iso ni Jubilarde. Anya? Wan, senyorito. Gaputag padpada ti panagkugtarda. Tistay da kumugtar. Kan ti garaw da amakilaban. No kasta. Ni Jubilarde tinangirakit kan kay Jay Bakir. Wan, senyorito. Iso, kat panagkunak. Sasagay saan na tayo ang parigatan. Awan baso ko ng kuno. Amangan, nusikan ti sumarno a parigatan na. Toro! Isa na mabalim. Agam na nakakanayon. Nana Dorotya. Agyaman ang itim pasango yung kanyak atogi kan siya. Awan na nyaman na, baraw. Sige garo din nana. Agpakada kon. Tapno makain na kayo mutan. Ina ko ni Jibalay. Ay, baraw.
Anya ka di ti aramidam ita. Manmanawa makita ka nga agaw-awid. Ita laman na makita ka nga agawid. May katwalang ita nakita ka. Sa ginaw tinapnapanam. Sapsapulak dagiti nakabasol kanyak, nana. Ha? Ay nabarok. Amangan no dakas ti mapasamakan ka. Ha? Agan-anad ka kumabarok. No anyaman ti panggap mo. Panunutan ko iti mamin ribo. Nang runa, no pagpagkadamday toy. No may papan kadagiti ng patay iti ina. Kanti apong yo abakat. Kabut-butan dagijay at tao. Awan tilaban mo kadakwada. Abangan pa'y kitde no may sagmakalaang. Iso nga ganad ka kanayon, barok. O, nana. Agan nadak. Narungsot da at tao. Maramid dati kay kayat da. Kat awan ti makaiturad amang kalaban kadakwada. Dito'y iili tayo nga aginaldo. Gapo, tanaturay daunay. Iso dati pagbutbut nga dito'y aginaldo. Nang runa pa'y ijay Buena Vista. Anya nga ti plano ita, senyorito? Agpapigsak. Tapatayak dayjay a jubilate. Di danag, senyorito. Taiti ka nito armuar ka dito ospital, iruginin nga ano pan dayjay a tao, kat idatagmikan ka. Tumulong ak, senyorita. Nasayat day ta plano yo. Aramidan nyo ti amin a pamuspusan. Tapno maidatagyo kanyak ni jubilar di asibibiyag. Wan, senyorito. Kat inton addan iti ima tayo. Kaya't kumataparigatan. Akas iti inaramid na kanya. Ad-adda pa iti pamayakan ko na. Laplapet ti dapan na. Aramidam dayta, Baldo. Numatiliwyo asibibiyag. Wen gayam iho, asino tinangyagkan ka dito ospital? Asino jay kunam, anang tulongkan ka? Diya ka mamo, lolo. Naimbagman, tatinulungan na ka, senyorito. Nasaya at kumano ag parangita, tapno makasarita. Kat may kak ititangdan na anang tulongkan ka. Ikanyo iti kwarta, senyor? Wen, Baldo. Amangan mat nukunain day taat tao, adi day ammo timang supapak iti inaramid na panang tulong kini Alex. Saanan, lolo? Ha? Kapayasanan? Saan na kanwa kasapulan ti kwarta? Tinapatagkan ko na. Naispalnak kan patay. Naragsak ka no, ta naispalnak. Medyo lumakay matan, lolo. Agtawan siguro iti 45. Naanos, ken, tinaripato nak iti husto. Senyorito, asino ay dayjay a tao? Anya tinagan na, iho? Sotero, lolo. Sotero? Anya? Sotero? Senyor, kasla nang nangag ko dahi tananagan. Sotero. Uray siya ka. Nang nangagkonday taan nagan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Day tati kayat ko ang mapasamak, Pedro.
Mapanlangan ni Alex ijay Amerika. Tapno pumanawan ditoy. Diyak kayat ti mapaspasamak kan kwa na. No saan na pumanaw ditoy, ang mga numay santon abangkay. Aniya. Tinunak mata sana mabalin. Saan ano anya lalitan ti pampanunutem? Kasaritak ni Alex maipapan itiraytoy. Sige, kasaritam. Takitak nutong palen na ka. Sige, agtong palak lola. Mapana ka di Amerika. Kalpasan ti panagibales ko. Anya? Diyak mapalabas da ito yung napasama kanyak. Dandaniak natay. Gapo iti inaramid kanyak da at tao. Kayat ko amapan ka ijay Amerika iti kabiitan a panahon. Kapno maliklikam day taabanhag. Gapo taamkak. Nga amangan no saan laad ay tati mapasaram. Sana mabalin lola. Ibagbagak ti pagsaya atam. Ngam agkadkad ka. Adana ko niti panunot. Iso abay bayan da kon. Anya? Basta sa pulak da at tao adandanin ang patay kanyak. Kat balsak. Kalpasan na. Ison to ti ipapan ko ija Amerika. Makitam? Saan nakamatlang atong palan ni Alex? Ha! Kunam lang amin nun na laing kamay. Pagsayaatan ni Alex ti pampanunutak. Gaputa sa anak akaskan ka. At ipagkwartaam laeng ti ammom a panunutan. Hala, agsublikan ni ti mansyon na pagnanaydam. Kat panawan na kaming kini Alex dito yung mansyon. Awan mo ti pagparikutam. Gaputanaan anayan ti panagimbag ni Alex. Pangaasim, Pedro. Salaknibam ko man ni Alex iti pagpaggadan na. Sana nagasapulang nga ibagam dayta. Gaputa talaga mo ta salaknibat. Sige. Tangay saan akayat ni Alex ti kayat ko. Agsubliak nga rodan iti pagnanaudak iti asyenda. Sa bagay, naimbagmat ni Alex. Kat dinan kasapulan ti panangasikasok kan kuana. Oh, abto'y ti Diyos nga inuman nyo, senyora. Manggo Diyos day ta. Imay ngamin nangyag ni Manong Jubilar di itinaloom amangga. Kat iso tinaramid ko a Diyos. Ay na, nagsamait. Ado ati na inong ko itay, senyora. Imbaglakit di atad danat da. Tapno adda inuman nyo ita. Agyaman hak, Mercy. Nukasta? Ni Jubilar di tinangyag iti na ito inaramid mo at Diyos. Un, senyora. Saan laang amangga tintad na? No di kaya't naloom apapaya. Guyabanaw kan abukadaw. Nasaya at nukasta. Inala na kano iji kaprutasan, senyora. Naimas. Nasamit. Magustuak, Mercy. Kunak ngamin ang magustuhan nyo, senyora. Umaito ka numanin mangyag itinatan. Kanayon ka diti yung umay ni Juvelarde diti mansyon? Saan matkit day, senyora? Iti may sa alawas, mamindwang umay. Kat mas daawa. Ngamin, tunggal umay. Mapan naming mingmingan dagiti ladawan iti diding ijay salas. Ha? Un, senyora, mapaybayag na aming mingmingan. Kasta ti aramidag lolo. Masapol ang mabales ko dayja at tao adandanin ang patay kanyak. Tinapateg, aganad ka, iho. Wan lolo. Kasano nga rodan? Iruhi tayo na sa pulan ti tao, akayat yo sa pulan, senyorito. Sige, sa puto. Taurasak, senyorito. Bansik na niya tao. Pasigurado tinangpaltugan ka. Kat iso mo tinangpaltugan niya. Aggunay tayo nga rodan. Irugi tayon. Basta ganad kayo laeng. Tapno sana na maulit pa, tinapasama ka na kayo.
Nagagat-gagat ti trabahador. Naimula ka dakwada ti kanayon ko iti nga ibilin. Asay-say hatan dalat na ti trabaho da. Tapnawan ti pakabasbasulan da ka ni Senyor Pedro nga amo da. Senyora Lorna. Sika ka di dayta. Uwan, senyora. Talaga gayam asaan ka apimanaw dito asyenda. Talaga gayam akay kayat mulat dati ang trabaho dito eh. Uwan, senyora. Talaga panawan na ito yung asyenda. Ngam, kastam ka dilatan? Manglimlimo ka? Sana ba ni senyora? Tada kayo lang ti pagpapabigbigak. Kumusta ka, senyora? Nasayaat man. Senyora. Sige, tayo tuloy ko aramida. Napos ko ngayon tirot dito eh. Iso masapula dalosak dagiti tambak. Sige. Awan gayam. Umay kanto iti mansyon. Taikkan ka iti kwarta. Nabayagan day dinaudi apanangtad ko kan ka iti kwarta. Kumusta ti sakam, iho? Saan ka din na nasakit? Saanan, lolo? Awanan problema iti panagnak. Nasaya at no kasta. Lolo, kasapulak ti paltog ken bala. Sige, adu ti duldulin ko apaltog ken bala. Amom da ita. Iso amang pili kan tulat ta iti kayat mo. Well, lolo. Limangan rin iti katalat iti asyenda. Awan ti mapunakan ko na. Gaputan nagagay. Kilalaki mong masitig dito eh. Di baldo. Abetan. Siya sangat ti kasaritan. Ano lalaki? Kayat mo ka diti kwarta? Adtong agkalang? Apa ya, di kagso? Sabang. Umar kan sakit di. Awan pa'y matgana sa kasaritan. Aglisi ka, tita! Wow! Agtrabaho kayo, tita! May tilangan kong abanda. Anya di ka na. Kayat ko ti kwarta. Anya na dyan damdamagan na. Nadyan. Anda ka sa sarita na alalaki. Adday ta. Inyig kun ti baso kun pulutan yaw. Ay, uminom kayo manan. Kalpasan na. Agkakaiwaran to manan ti bote ang nagiwangan niya. Kapasok. Apay, agreklamo ka? Saan magkit de? Yung kanina ko sila tayo. Tada pagsaritaan ni kanibal daw. Ano nga ito? Kumusta ti pagnam? Ada ka din mapagtalka na tao ang nakasaritan? Ano saya? Nudat na tayo lang kada Senyorito Alex ti mang sapol iti tao akaya tayo sa pulan. Marigatan tayo. Iso ang masapol lang nga datangdanan tayo at tumulong kada tayo. Day tamanin ladawan da Senyor Juanito timingmingming ang manaw. Uwan. Kaslangamin si Bibyag da pa'y langit ipanagrekna. Ha? Sa bagay. Uray siya. Nabayagan at yun po anatay dagita nga adday ti ladawan. Ngamnukit kita dagita ladawan. Kasla si Bibyag da pa'y lang. Sayang. No si Bibyag da kumaging ga ita. Nagsayaat kat kuman. Makita ko maida. Kasla interesado ka unay kadakwada, manang. Uwan. Pudno da ita. Ngamin, kas makita mi tiladawan da. Kasla nakasingsingpet da. Ay, nakasingsingpet da talaga. Ket nimot Olivia. Nagpinta sa babae. Nagtaarmat ni Lito. Nataar ni Lito. Kaslamat lakan ka iti kinataar manaw.
kasla agkakaingas kayo mat kinilitaw. Anya? Ay, sige manong. Ikataman tapayab-yab akal lugong mo. Ta ikumparak tiro pa yan. Ha? Alan ama nung jubilar day. Ikatamang. Oh. Adeta. Sige, tumakder ka di taas si dagtiladawan ni Litaw. Ta ikumparak tiro pa yan. Alan Allah! Agkakaingas kayo adwa iti day taaladawan manang. Allah ka! Adda ka iniingas mo api usay. Anya pero ramidon yung adwa. Ay, senyora! Ay na! Ikumkumpara man tiro pa ni Manong Jubilarde iti day taladawan day dilito natividad. Ha? Kita senyora. Pudnaw nga agkakaingas da. Saan ka day? Juan. Ne. Kaing ingas mo day taladawan ni Lito. Barok. Ala! Amangan matno kadagyam ni Litaw, manong. Imposible mo dito nga ibagbagan, Mercy. May saak lang adayo dito eh. Ken, jak ama mo ti pamilya na. Sa bagay addalat ta dagiti agkakaingas nga uray sa anda nga agkapkapin anaw. Mercy. Mapan ijay kusina. Tamang isagana ka iti pagsasangwan tayo. Ewan, senyora. Barok. Adto'y ti kwartam. Alaam daytoy. Tap nga dagastusen ti pamilyam. Agyaman ak, senyora. Ikan kalata iti kwartam. Gaputa tumultulong kalata ijay kataltalunan. Agyaman ak, senyora. No kumangamin, ta dito ikan nga agnaad. Sana na masapol, senyora. Angam, sa dino nga rod ti pagturturukam. Ado ti kalapaw ang mabalin ko pakiturugan, senyora. Isuan, didak pagdanagan. Jubilarde, maisabalik man ti saritaan. Awan ka di ti panggap mo amang balas kan ni Alex. Gapo iti panang parparigat dakan ka, iti pagminasan. Awan, senyora. Awan gandat ko amang balas kan akwada. Ngamdya kaya na maulit pa iti naramid na kanyak. Iso ka na yun ang kamang limlimo. Tadyak kaya't amay rupandak. Agan-anad ka nga ron, ha? Taamangan no makita da kadabaldo. Kat amangan no anya pa iti aramidan dakan ka. Pagyaman nakiti data palagi piyo, senyora. Ni Alex. Natangkan ti ulo na. Ti kayat nalatan ti ipaturay na. Kanayon ko abagbagaan, nga agbalbaliw ko man. Tamok, naranggas ni Alex. Ang awan denggan na. Ano pa'y kasta? Idawdawat ko lata ti panagbalbaliw na. Kayat ko ano mabalin. Agkapya kayo kuma. Senyora. Day tatikalkalikagumak, Barok. Taamom ngamin, sipod pa'y, nalaganan tiriknakten ka. Kat imbilang kamata na sana sa balikanyak. Ngamin, nasingpat ka, kan napudno ka iti trabahom iti asyenda. Senyora. Iso ano mabalin, kayat ko ngagkapya kayo ka ni Alex. Naragsak no kasta ti mapasamak. Dumtang to nga taday tanga aldaw, Barok. Panagkunak, senyora. Saan sana mapasamak na ita? Wen, amok. Nupay kasta, mangnam na maaklat ta. Senyora. Kat kayat ko, agtultuloy lata ti panagtrabahom dito yung asyenda. Gaputadak lata ti maitultulong mo. Uwan, senyora. Kat agyaman na. Ituloy ko lata ti panagtrabaho dito. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo,
imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Nagliday ti kastoy. Agmay-may sa ako na kanayon dito'y balay. Kailip kong tiyanak ko. Ngam saan pa nga tati panagsublik iti kumbento. Mapan kong tualayan. Into naan anayan anay patungpal ko ti panagibalas ko. Ay, ikaringatak man ti maturog. Naatap kanyak ti ridap. Pilit at ti maturog. Crisanta, ayan mo! Apay at di ka makita! Sa dinati, ayan mo! Pangsapulakan ka! Ayan mo! Awa ng tagsang sangit. Crisanta! Ayan mo! Crisanta! Ayan mo! Crisanta! Crisanta. Tagainap. Ni Crisanta. Kuna na asapulat ka no. Dayjay manan ni Libnos. Adda manan iti pagtugtugawan na abato. Kas lagpampanunot manan. Una yan ni Libnos. Asit kakman kit day. Anyang natati pampanunutan na. Ay. Libnos. Anya ti pampanunutan? Auntie Ursula, Addan samot parikot mo. awan, auntie. Wano? Saan mo ka di akayat ti agnaud dito'y punggo? Amangan no kayat mo ti agsubli iti abag ang naggapwan ta? Saan, auntie? Adayo akay kayat ko ditoy, tanalamlamiis. Nasaya at no kasta. Kan may sa, ni kaano man, saanan ang mabalin nga agsublita ijay abag. Gaputa, jak kayat ijay, Libnos. Pulos ajak kayatan ti agsubli ijay abag. Napimpintas matlarang ditoy, auntie. Tad at di kayo. Isuan na lamlamiis. Pudno day ta. Kan malawat yung umaak ditoy. Naimbaglakit din Taimpalubos ti bakit nga am mo. Nga agipatakdar ta iti kalapaw dito'y dagana. Nasimpet. Kan man nakaawat ni Nana Erna, auntie. Pudno day ta, Libnos. Saan anaimot day jay abakaw? Mayatan dagito imulak apitay. Ngam masapol dumakdak kang dapay basay. Sakpay nga apitak. Oray dagiti tarong. Mabalin konto nga apitan. Ket inak to ilako ijay ilay. May mayat ijay ilay. Tanangin ngina ti pananggatang da. Tano dito'y punggaw. Nalakalaang. Ken tapno makagatangak iti daddo mapay amasapsapol mi ken nilibnaws. Asidag tayo ng Eji Dipingting. Kat no bilang makita tayo ni Jubilar ni Ejay, kamagan tayo atagos, kat ipan tayo mat Ejay Bakir. Uwan ba ba? Kat no makamag tayo na Ejay inutan tayo. Apa pa yan? Talaga kasta ti aramidan tayo. Parigatan tayo iti hosto. Kas katukad tinagbasulan na kanya.
balay na senyorito. Nakauli mag-itiunag. Kan nakakamta ka pa eh. Awan dita ni Jubelardo, senyorito. Sige, pumanaw tayo dito eh. Baliwan tayong tumanen, ti umay. Salutbag. Apa yung kastoy dito yung rest house ko? Nagado tinadadala gamit. What, senyorito? Tawanan tigundaway ko, di anang isimpa. Gaputa, aguro oray ini. Na senyora lor na kanya. Mangsapsapul ka. Imayak ini dito eh. Kastoy mo tang tinadanan ko. Nadadal ti kandado. Isungay di manawa. Inlansak lagan tinidaw. Senyorito, kasna da nagrarangad dito yung rest house yun. Sino ti akin aramid iti daytoy? Juan, malagip ko ni estranghero. Di na magnaidi no sa dino ti pakasarakan na iti rest house. Kat imbaga ka dito eh. Isulakit di ti aking gapuanan iti daytoy. Da kayo atwa. Ano ka lang tira aramid ninyo? Senyorita. Agdalos kayon. Kalpasan na. Ingkay o ili. Ingkay gumatang iti makan ditoy. Libnos, at ka manon dito'y likudang ti kalapaw ta. Agtugtugaw ka manon namang buybuya kadagit imulak anak natang. Makaayayo aboy buyaan, Auntie Ursula. Aywan gaputa naglalang tuda. Ado dagit imulak apetchay. Aba, ken kastamot ten iti tarong. Numaapit ko dagita, ibiyahik ton amapan ilako ija ilay. Umayak tumat, Auntie. Ay saanon, Libnos. Gaputa dwa nga oras ti biyahe manipod dito'y punggaw. Aging ka ijay ilay ti Aguinaldo. Maulaw ka laeng. O sige, noday ka ti kunayo, Auntie. Agtalinaod ka laeng dito'y kalapaw. Sige, Auntie. Nala, may kan, tayin tamanganan. Nakaluto akon. Adaing lutok adinengdeng. Dayjay ti si daon ta. Naimas day ta, Auntie. Sige nga ron. Inta manganan ta mabisinak mata. Sige. Mangan ka iti husto Libnos. Kaya't ko alumukmag ka. Tani, nakakutkutong kan. Gaputa, nagkusim kamot amangan. Sige, Auntie. Libnos, saan ko mga agsaksakit tinakab mo kanyak Gaputa, di kakayap nga isurot ijay ilay. Saan, Auntie? Awan nga minti agbantay dito'y kalapaw. Ken, jak kayat amaulaw ka. Ngamen, dua nga oras ti biyahe manipod dito'y ayag ta. Aging ga ijay ilay. Saanak mat nga reklamo, Auntie. Alang road, ituloy tantimangan. Signora Lorna, asidagan ti Paskwa, saan ka day? Saan tayo ka di nga agselebrar? Anya ti pitsaytan? Nay, dain ti dusan, Signora. Ay sus, asidagan ti Noche Buena. Ni, apay ngay, Signora. Nagsinaay kayo matan. Kasla awan ganas ko itang agselebrar. Mercy. Ay, apay ngay, Signora. Agselebrar tayo Tauray adta parikot tayo. Agselebrar tayo lakta Akas tanang lagip tayo iti pan na kayanak ni Jesus. Ala, sana parikot day ta, Mercy. Sige, agselebrar tayo. Tayo? Nay, asino nga iti kaduatang agselebrar, Signora? Dagiti trabahador dito asyenda. Mangangay tayo iti raprambak. Kas panang selebrar tayo iti Paskwa. Umanugot nga ta ni Senyor Pedro? Umanugot man wenno saan. Agselebrar tayo latta. Tapod no ti kunam. Masapul met alagipan tayo ti panakayanak ni Jesus nga apo tayo. O sige, Signora.
ipakaamok nga rod day ta kadagiti trabahador. Kit dito tayo mansyon nga agselebrar. Ay na, naglawa mo't dita paraangan ti mansyon. Wan, dito'y atalaga. Oh, malagip ko manan da abirat medrina. Idi si bibiyag da pailaan. Kanayon da nga agselebrar iti Paskwa. Kat ayabanda dagiti trabahador da. Kat dito'y da aminen nga agselebrar. Mangangay da iti misa para iti dayjay aragragsak da. Oh, di kasta magtiaramidan tayo, senyora. O sige, kasta ti aramidan tayo, Mercy. Katagyamanak, iti panangipalagip mo kanya. Sa ulot tinangita naman ni Alex iti asawak. Saan ngayon baga kanyak ni Alex no sa dino tinangita naman na ka ni Crisanta? Pasensya kan, Crisanta. Itinamuak ang natay kan. Saan ka na sinapol? Tati pa nagibalas ko tan adda pinanunod ko. Mapanak iti rest house ni Alex. Sa pulog iti aglaw-law ti rest house. Tinangita naman na ka ni Crisanta. Masapul ang maalak ti bangkay ti asawak. Kat itanam ko iti abay ti tanam dananang. Ken apong Victoria. Ada akong dito'y dalan nagturong iti rest house ni Alex. Adalugan iti samong ti rest house. Kay lugan ni Alex dita. Kaya't nasawan. At dada di taunag. Nalamin. Kanwa na nagiti pasurot na apada na aranggas. Mapantayon, senyorito. Oh. Sikante agdra, Baldo. Arreglado, senyorito. Bejay. Simrak na niti kutseda. Pimanaw na. May baglakit din na pimanaw na. Nawayaak ngagbasak-basak itaglaw-law ti rest house. Awat makita kitaglaw-law ti rest house atanan. Sa dino nga tatinangitan naman ni Alex iti bangkay ti asawak. Ada ng palto ganyak. Sana nga agaraw dito itim labak. Sino nga tatinang palto ganyak? Ayun ti lalaki. Sino ba dyan? Apay nagbasak-basak dito aglaw-law ti rest house. Sa pulag. Ang mga no, agtatakaw na dyan. Nakatarayad ako sa. Ha! Dak na puntaan. Inlakman kita rin kiniso nakakitakin ko na. Ang mga nalagiman. Ayun ti lalaki. One month. Ha! Nagbutang siguro. Nagtatakaw lakit pinajay. Naimbag lakit din, tapi nagbatinag ni Senyorito Alex. Lusan! Ha! Ang mga ano nakastrago na tinis house. Natumban. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.